Om Swastiastu, Ratu Ida Dane, semeton sareng sinamian, kacunduk malih ring Dewa Raya Anom Channel, channel sane mlajahang raga nganggen basa Bali satmaka pangenter. Ring galah puniki titiang ngaturang kawentenan rencana utawi rerincikan saking pengurus Pura Kahyangan Jagat Luhur Aseman kasarengin Bendesa Adat Manik Iyang sane jaga nganggehang Kahyangan Jagat druene satmaka cagar budaya, inggih punika cagar budaya living monument. Antuk punika, ring rahina Redite, daweg pinanggal Masehi 13 Februari 2022 sane wau lintang, Ketua Pengurus Pura Kahyangan Jagat Luhur Aseman, Dewa Putu Sudarma, sampun ngrauhang mantan Kepala Balai Arkeologi Provinsi Bali, Bapak I Gusti Made Suarbawa, kasarengin sinalih tunggil peneliti, Bapak I Nyoman Rema, macecingak tangkil ka parahyangan druene. Kepala Balai Arkeologi lan staf daweg punika sampun macecingak ring Pura Kedaton, naksiang kawentenan palungan batu sane sampun wenten ratusan tiban irika. Raris sampun macecingak irika, raris Kepala Balai Arkeologi nganikayang niki satmaka jakti-jakti, bukti saking peninggalan arkeolog. Nah, peninggalan arkeologi sane wenten ring Pura Kedaton puniki nenten ja tunggal, nanging wenten pendampingne, satmaka batu taler irika. Tur wenten taler togog, ya, sakadi togog macan irika, nika mula pasangan. Nah, antuk punika, Bapak I Gusti Made Suarbawa nikayang nenten ja punapi, ya, yening Pura Kahyangan Jagat Luhur Aseman puniki kaanggehang dados cagar budaya, utaminnyane jenis living monument, gitu. Nah, sakadi puniki baosne. Pencelup. Niki kawastanin pura kalinggih ring Kedaton. Nggih, Kedaton. Itu jaga tanda niki Pura Kahyangan Jagat Aseman. Niki Kedaton. Nggih, nggih. Jaga tanda. Yang pun tunasan benjang yang dimasuk dalam cagar budaya. Ini, niki ampun wenten, ampun sekalian juga kan dengan pelestarian alamnya. Iya, itu yang mendukung. Kita masuk cagar budaya napi, Aji? Cagar budaya live monument napi? Iya, living monument. Living monument. Living monument. Living monument ndak apa-apa, nggih? Dan punapi nika. Ampun. Prambanan kan akhirnya dibuat live mungkin. Oh, dibuka mangkin. Iya. Cak Borobudur juga, ya. Iya. Oh. Jadi boleh digunakan oleh umat. Nika, anu, mun salah persepsi nika. Oh. Yang dumun sareng Dirjen Pak Anom nika. Heeh. Itu pun saya orang Bali, masa saya akan membuat gini, tidak memperjuangkan Bali, justru memberikan perlindungan, gitu. Nah, sakadi punika, Ratu Ida Dane titiang sareng sinamian, disampun ngaksi kawentenan palungan batu irika, tim taler polih mabaosan santukan daweg tangkil niki sakadi kapaica jeg rauh sabeh bales. Sanaan rika ring Balai Gong polih mabaosan taler rika, gitu. Dadosne nenten ja masalah yening kahyangan druene kaanggehang dados cagar budaya, malah becikne jaga wenten uratian saking pemerintah. Nika sane kaping siki. Sane kaping kalih, riantukan iriki macihna bukti wenten peninggalan arkeolog marupa batu, palungan batu puniki, taler alit-alit riwekasan prasida melajah, mempelajari kawentenan sejarah subak. Subak punika, iriki satmaka bukti wenten peninggalan arkeolog. Sane kaping tiga, dados kawasan puniki dados kawasan suci tur dados kawasan pendidikan. Dadosné dados kasungsung olih krama umat, taler krama subak, taler olih para alit-alit mahasisya, murid, kénten. Jaga pacang nguningin utawi melajahin punapi pamargin kawéntenan budaya agraris. Kaping tiga, ya, satmaka cihna bukti bénjang pungkur, yéning jakti prasida kaanggehang dados cagar budaya, pemerintah taler pacang ngrincikan yéning wénten mecikan-mecikan parahyangan, apa, pelinggih, kénten nggih, tetangian punapa-punapi niki. Niki wénten sané tan dados kausik, tan dados kaubah, mangda tetep sakadi punika. Nah, inika kawéntenan napi becikné yén kanggehang satmaka cagar budaya, warisan budaya. Sané kaoné inggih punika tan dados ngentosin kawéntenan pelinggih, kawéntenan peninggalan-peninggalan arkeolog, yéning nénten utawi durung polih ngrincikan persetujuan saking dinas utawi instansi pemerintah sané ngrunguang paindikan cagar budaya utawi warisan budaya puniki. Nah, nika manten sesiki, mangda becik. Sané kabaos santukan napi niki sampun dados satmaka catatan sejarah, bukti sejarah. Nggih, sakadi punika Ratu Ida Dané titiang sinareng sami, menawi wénten masukan, wiakti wénten pemikiran, ya, pakayun punapi-punapi, indik pacang kaanggehang cagar budaya utawi warisan budaya ngeninin Pura Kahyangan Jagat Luar Asrama niki raris suratang pendapat utawi masukan utawi pikayun Ratu Ida Dané semeton tiang sareng samian ring kolom komentar. Dados nganggén basa Bali, dados nganggén basa Indonesia, dados nganggén basa Inggris taler kénten. Ring mangkin pada dagingin. Nah, nggih kénten Ratu Ida Dané, kedik dumun titiang purun matur. Bénjangan jaga pacang lanturang malih antuk orti-orti sané lianan. Matur suksma antuk Ratu Ida Dané sareng sinamian, sampunang lali dukung channel puniki antuk subscribe. Sané durung subscribe, raris like, raris share yéning wénten wigunannyané, utaminé majeng ring alit-alit sekolah. Matur suksma, puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.